Sersala zuhabûnê lî hêdî hêdî heremên me, gundên me îdenê tên xemilandin bi şînkayiyê, bi kirasê xwe yê kesk. Gundê me îdenê rengê buharê lê tê der. Niha jî temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM em li gundê Sefer yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê qubleyî wê dikeve derdora 26 kîlometra dûrî wê ye. Niha em li ser girê gundê Sefer in ji lewma bêhna me jî çikiyaye. Rastî em bêjin manzarekî gelekî xweş ji jor ve ku em li gund dinerin lê xweşbîniya wê bêhtir bên ha li nav gund nas bikin ji xelkê gund bimere. Şopînerê me yê hêja û yê delal destpêka ku em daketin nava gundê Sefer, em derbasî vê malê bûn. Ji xwe niha em mêvanê vê malê ne, em li oda wan rûniştîne. Ji bo ku em agahiyên derbarê gund, çîroka gund, Kevinbûna wî, avakirina wî, eşîreyên ku lê hene em ji wan nas bikin. Destpêkê merheba ji te re. Ehlen wesehlen, ser çava. Tu çawa yî? Baş e, sax bi elhemdulillah, sax. Em dikarin te nas bikin? Navê te? Navê min Cemîla ye. Cemîla tu keçika kî? Cemîla Silêman. Belê, ser çava. Em te jî nas bikin apo? Ebdulhemîd Hesen Hec Derwîş. Belê, ser çava apo. Emrê te çiqas e apo? 71. 71. Maşallah emr dirêj bê, Xwedê sihetê bi te dê. Sax bê. Qaltikê emrê te çiqas heye? Ez wî wek hevdûne. 71. Em 71. Erê. Xaltikê tu ji ku derê yê? Ez Xirtil Îd. Tu ji Xirtil Îd hatî vir. Ev çend salê tê tu li vî gundî? Ya dê ma. Dê bû 50 salek ne. Zû de veya hatî. Hefteyî dê. Maşallah emrekî dirêj 50 û tiştek dike. Belê. 50 sal. Apo îro ji xwe mêvanê te ne wek me destpêkê diyar kir. Şerif dibin. Îjar tê ji mir behsa gundê sefer bike. Kîjan salê ava bûye, kî nav lê kiriye, eşîrê lê malê destpêkê hatine kî ne tu çi derbarî vî gundî re tu zanî bê em dixwazin te tu me agahdar bike. Eveya di sefer di sala 1930 ava bûye. Gundê Smaîlê Hecdewrêşê. Gund erd esas ê Begayî mala Cemîl Paşa ji Tirkiyê hatine. Bakur. Ji Bakur hatine, fermanlî bûne. Ev mentîqe gelek gund girtine li dor 30,000 dolim 40,000 dolim girtin. Nêviyê gund da kalkê me. Kalkê te Smaîl. Kalkê me Smaîlê Hecdewrêş awa sûretê Îyaliyê. Qermanê bû lawê Hejdewrêşê apê Ustaz Hemîdê. Yani ev yê tu behsê dike apê Temo tê. Apê wî yê birê Temo ye. Birê Temo. Aha belê. Û Hemo û Mamo Biranê û Ehmed. Zariyê Hec Mûsanê. Hec Mûsayê Temir. Hûn azîzane balo. Em azîzane. Te got sala 1930 de. 29 sî ava bûyî, 20 bêsî ava bûyî. Ê ew malê destpêkê ê ku hatin vir, tu dikar ji me re navê wan bêjê û çend mal bûn? Çar mal bi kalkê me re hatine. Tev kalkê me çar mal hatine. Mala Biro û Şero birê hev bûn. Ew jî welat jorî ne. Ji Bakur in ew jî. Bakur in hatine Qermanê cimkana kalkanê me û bi kalkê min re hatine gund ew her du mal birê hevdû bûn û mala Îsê Mamo hatiye mala Hecî Mihemedê Ezîz Badavînê. Ah, hatine vê. Dana ê destpêkê hatin. Destpêkê her çar mal hatine. Û li vir man û zarokê wan çêbû di gund man yani. Gund de ne û hîn li gund in. Hîn li gund in. Ew malênek ez bêjim hîn li gund in. Ew jî heme azîza bûn û ede malekê. Çi çi eşîr bûn? Yek sorkê ye, yek badavî ye, du du şêxî ne. Çawa çawa wilo li hev kirin her yek ji eşîrakê şikl û rengekî û hatin li vir gund girtin. Mamo hatiye seydvanî bû bi kalkê me re kalkê me jî kêfa wî seydêr dihat gundê Qermanê gundê wî bû. Dev ji Qermanê geriya hat vê de ev de beyar bû xezal digot keriya bûn me nedît ne di wexta bavê me jî de bû di wexta kalkê me de bû. Bavê min li vir zewicî. El vir çêbûmê. Her çar mal hatine. Malek Sorkiyê, malek Badaviyê di do şêxan birê hevin. Şerîf û Brahîm. Ya digotin Şero û Biro. Heya îro Şero. Ya adeta me Kurda nav xera dikirin ji berê de. Şerîf û Brahîm hatine. Ana berê digot tirs hebû mesela newê rabûn werin gundekî bigirin bê me got kesî bi xwe ti kes bi war hebe ji bo pişt bê ji lewma wilo bi hev re hatin. Çar mal hatin vî gundî ji esas dê li gund man rûniştin wek dibê bi Smaîlê Hejdewrêş re bûn heta îro zargê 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 wan li cem me ne. Hecî Mihemedê Ezîz û ana li qefê yê birî wî li cem me yî zargê birî wî li cem me ne. Şerîf zargê wî ê Brahîm zargê wî li cem me ne. Ê Eliyê Mamo hînê apî Îsê Mamo birê wî hîn li cem me yê îca zargê zargê wan in ha. Ah. Belê yanî berê ku ew însan ne xurt bane nikarîbûn gunda bigirin. Kî karî Xwe derdiketin der heya hatin gund. Kî karîbû derketa, kî zanîbû, kê Hejdewrêş tilbên der ê me û heft gundê dorê xirbe belkî biraz ê zanin. Heft gundê tilbên der û tilbên der heft gund in. Ew hîn ê hejderwêş in. Gola û herin heqê dewlê û şirîtê jî li ser mê digo ji bo piçike qehwe bera me dide. Ew piçika qehwê jî heq ez niqutek bû ana îca em satila vedixwin. Kî tê dibê ka qehwa te'l ê ka ew bavê te qehwa te li bixwar kalkê te vexwar hekê. Ê birazê çi Yani destê wan ji civata nedibûn ji bo ku gunda bigirin. Na wala newêrî bûn. Newêrî bûn. Destê ku meselen gund ava kirin evana Evana egît bûn, zilam bûn, mêr bûn, gund ava kirin. Em ê hinek pirsa ji xaltîka xwe jî bikin. Na ji bo vê peyva te yê zanî bê. Xaltîkek te ev 50 salek te te hatî vî gundî berê wextê tu qîz bû. Destpêka emrê te çi qas e wextê te zewicî? Walla 20 20 salî bû. salî bû zêdeyî 20 sala ê. Yani te zaroktî derbas kiribû. Tu li gundê mala bavê xwe li xirib tu li îd te çi dikir? Çi dikir? Min koçerî dikir, ez xwediya tu sidmî bûm ser elbê min didot û ez koçer bûm. Apê min digot we nizan biştexlê va di sidmî koçeriya wê kir. Edîm he koçer bûm hey û erê walla li edîm di sidmî ez û pîreka birê xwe me didot me mekînê dixist. Ez û hek a hundir giş tik ez bûm zilam û xort û giş ez bûm kes tune bû. Qey te meselen xwehê te tune bûn biranê te tune. Xwehê min mêr kiribûn di xwe mêr kiribûn. Ez û pîreka birê xwe bûn û hew du birê min bûn ev yek jê kîr bûn berdêlî ez Xwe cem apê. Erê erê xwe wî li cem birê min û ez jî li cem wî min. Ê berê çima dibû berdêlî? Ya dê berê berdêlî bû. Berê werê bû. Ana berdêlî kêm bû. Kes Ana berdêlî baş bû ya ne baş bû? Wela baş bû ma çî me di ber hev dod. Ew li wir bû ez li vir bû. Ê ne mesela ana li mentiqê tu diçê hinek mala wextê berdêlî bê digo mişkile derdiket diçû keçika xwe ji wan distan. Ana wer dibiya dê berê ne werê bû wela berê ne ana kes nema kesî qebûl dike dinya xeyirî qîza me dinya qulipî û Ka ji min behsa karê xwe yê berê bike ji xeynî koçeriyê te çi dikir? Koçerî. Kon çê dikirin? Bi Xwedê min kon çê nedikir. Em derdiketin hesabê xwe dikirin. Em çûn koçeriyê me sê mehê xwe diqedand. Me têra xwe rû li tanî. Koçeriya we li ku bû? Çiyê bû nêzîka Reqayê bû me hema me ti dernedişt. Em diçûn wadra. Erê hadê îca em mehekê li vê de dima me îca barê xwe bar kir em îca em çûn cîkî de. We yanî me ciyê xwe diguherî. We me xwezî bûye çaxê bila me xwediyê wela destê dimî me dido sadla sîdla dewsa çar tenek av her duşmana û diwajiya û avdançiya ratiştê. Me kîne bû me ne me destê xwe jî awa. Hûn çi wextî radibûn heta we ew kar gişt digihand we dikir? Na qîza me me kîne bû ji deh cî dikir du cî. Hew ew jî giş rûnê safî bû. Belê yanî mekîne rehettir bû ji meşkê. Ê te negihaşt ser meşkê wan. Belê dê meşk me kila me heşt ya kila em zik çûn avê û me îca birê min çû mekîne kirî. Me nikarî bû. Bes pir bû. Berket bû. Qayîş bû pezê pir re nabe. Nehat kina ya dê nedihat pir bû ya dê pez hat. Me heyş riya kila em zik çûn avê. Birê min hat mekîne ji Tiltemir kirî û anî û ji me re şîr lê xist îca me ji wan digot şênîr digot werin ji xwe re lêxin digot rûn davêjin. Law mekîne ji Amerîka hatibû ev mekîne. Wa înce mala bavê min. Digot rûn derdixe. Ca min jî ji qazî de min cî ki ew ê bê rûn min dikila. Xwe po xwe bi pîreka birê min digot te xwe kişê la min digot bira dere wa nekin heşê we min digot ma ka rûnê çi dere. E walla la. Aqlê berê nizanî. Berê digot rûn dere. Digot rûn dere. Şiyê piçka rûn ne. Sala dinê me dî şênî giş anî ê Tirkî me dî giş anî na min got hûn nînin. Elhamdulillah walla xweş bû qîza. Te ma qey îja nema rûn dere ji ber. Heft hîz. Heşt hîz me dadigir. We difirot ew rûn ya we ji bo malê. Ya me ji bo xwe. Û pezê me cem şeş şirîka bû, şeş qur'ana we ya me difirot. Me gişt xist qazana, qazanê mezin û me dixwar. Erê wallah el edîm ew xurfek ser hesabê rûn bû. Erê ma berê wilo. Berê wilo bi qiza. Ji ana. Û te wekî din me bêjin te karê ava hêlê. Belê belê aylo wele min tanî min çûn tew ji gundekî heya gundekî. Bîra av jê tanî ku bû. Ê me ji ferfere bû. Cemal Hemîd. Xirbt el-Îd welêt xis heya ferfere. Erê wallah el-edîm bi qantir re û erbane heşê wecihê te û bermîl li ser bû û îca bê mane îca got me nema karî bû îca me avdançî digirt. Birê min îca avdançî digirt may bê 40 sala î didayê û ji me re av tanî. Me nema ji te re xwe ji avê jî anî. Na wallah. Yanî te'b we dît. Erê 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 îşê te'bê wallah me gelek te'b dît. Te dî apo te digot xaltîka te nizam biştexile wa zanî. Çi goyê biştexile. Apo te çi kar dikir di xortaniya xwe de? Ji me re hinekî behsa xortaniya xwe bik. Tu kar nekir. Ya îro min. Wa dibe îşê kar dikir. Na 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 min nekiriye tu kar min nekiriye. Te xwendin tiştek kiriye. Te heya kîjan sefî xwe? Sefê şeşa min xwendiye. Ez bûm reîsê belediya hikûmetê heft sala şeş sal û nîva li Sêgir cem me beledî dernakeve ji ber navê me giş meskena me Qermanê. Ji mer derneket. Apê min li Qermanê bû reîsê belediyê û ez jî li Sêgirê Enterê Mîzer bûm reîsê belediya dewletê. Şeş sal û nîva. Apo ana ê berê pê meselen em bêjin ê di emrê we wan de got berê me bi dizî tîpê kurdî dixwendin. Ê te tu gihaşt ser te xwendî ya na? Min xwendî, min elîfbê tenê xwendî. Ez Baya kurdî. Baya kurdî min xwendî. Ez Çawa xwend? Mesela bi dizî te dixwend hin ki te ji cem hinka anî. Camêr na dît min got ka bidim min. Ez ana zanim bes a te dî nivîsandina bi hevdû girêdayî ez nizanim bes a herfa gişî ez zanim. Tîp tîp li hal tu zan bes. Tîp ez zanim. Ew jî baş e mero zanî bi zimanê xwe baş. Ez herfê îngilîzî zanim ez. Tu derneketî yan tu tenê tu di gund de ma? Tu negeriyayî? Na na ez geriyam min derek nehiştiye. Çî ku ku? Min derek nemayî nehiştiye. Ez çûme Libnanê, ez çûme Tirkiyê, ez çûme Iraqê çar cara, Kurdistanê, ez çûme gelek ciya geriyam. Yani tu di xortaniya xwe digeriya ya pişî dizewicî? Na na di xortaniyê jî min texsîr nekiriye û Geriya te tiştek lê xwe nedihişt. Min çar cara eskeriya hikûmetê kiriye, ez carkê reviya min xwe neda dest. Çima çar cara? Ehtiyat navê min dihat xwestin. Ez cîhaz lasilkê bûm. Lasilkê jî hikûmetê bêtir îhtîmam pê dikir. Ahlen. Apo niha te got te di xortaniya xwe ti kar nekiriye. Di mezinbûna xwe de jî te ti kar nekiriye. Tu kar nekiriye. Ê dora we mesela em bêjin jiyana gundê we li ser çi bû, debara xwe li ser çi? Ser bizarî erd û çandinî û ku pez bû. Pez jî pezê me jî tune bû. Me mastê camê ra dixwar. Ê ev camê nêk me got wan ji me re tanî şîr, penêr. Em sibê radibûn du sê sênî di şibakê de ne wan tanî camê ra. A giş xwedî pez bûn. Saet xweş bi apo. Saeta te saeta te jî xweş bi xaltîkê. Xweştir ehla û sehla ser çavan. Gelekî spas ji bo we. Merhaba ji te xaltî. Ahla û sehla ser çavan. Çawa ye? Sax be. Çi halê te ye? Baş elhamdülillah. Ma halê me çi em tenê em dir de û hal ev e. Halê helawçî ya wilo dibêjin. Helawçî. Xaltî em navê te nas bikin. Emîna. Emîna çê? Emîna Şêxo. Emîna Şêxo. Tu çi eşîrê? Baravanê. Barava. Û tu cem Baravayê jî. Erê. Emrê te Cemlayê apê xwe. Belê. Emrê te çi qas ê xaltîkê? Emrê me ana xal got çi xwendî? Heftê. Heftê sal. Û ev çi qasî tê tatî gundê sefer? Wala em ji Ewdilê ne. Ji berê. Yani gundê mala apê te û tu li wir. Arê. Bûka malê, bûka gund û keçika gund. Em ji ewil gunde nem rane bû ji gundiya de. Niha ji min lo hinekî behsa xwe bik xaltîkê berê te çi kar kiriye, te çi nekiriye? Ne ma ew me nekirî. Çi kala bêj. Hebûn pir bû. Em em ê çer bikin. Yani hew pes tenê te karekî din Ez wek di karê malê û îş me giş dikir ma ça me nedikir. Mesela te mirîşk, çêçêk, elok. Çêçêk, elok giş. Karek berxê. Em çûn berriyê. Çûyî berriyê jî. Erê oo mala bavê te qelişî. Çend meha hûn li berriyê diman? Em hema wî çax berî wî çax em derdiketim sê meha lê diman. Em dihatin. Niha em bêjin te di erd wan de jî kar nekiriye di zîraetê. Erê wele. Te çi kar dikir? Bo bexçe, bacan te çi bixwesta. Ana ev tefrîd û ma tefrîd ev tişê wilo jî te kiriye. Erê erê tefrîd ba pembo min çinî min giş dikir. Erê Xweş bû karê pemboyan zehmet. Niha xweştir bû bi Qur'an berê niha xweştir bû. Berê xweştir bû. Erê wele Çima berê xweştir bû? Berê xweş bû ne û niha bû. Yani berê ruxmî zehmetiyayê xweştir bû. Ana hûn betal. Zehmet çi qas zehmet jî hebû bes xweş. Ana heger karê berê heban hûnê çawa bimeşiya? Hûn hûn peyivin hûn pê em nikarin bimeşin. Bûnem çongat ket ji karê berî wey. Ji avayê tu bê ji karê berî. Karê berî. Te'de bû. Te'de bû. Me zarok xwedî kirin, me mezin kirin ev karê me bû. Ma Çend zarokê te hene? Wele şeş lawik û çar keçik. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêle. Teala. Birayê te. Çawa di leheqan de xwedî dikir li ber dergûşa wan diman û karê berê. Pez didot û me berq pir bûn û sê sed berq bû, pez bû, îş bû, em beriyê bûn, kar bû. Çawa di ber hev re digihand. Wele me ber bi hev digihand, elhemdulillah şikirana kiş mezin û bê edir û bê ar in. Belê, di Xwedê wan ji te re bihêlê. Teala ji te razî be erê wele elhemdulillah. Te karê em bêjin teşî û çêkirina hiriyê û Teşî nedirist, be şixulê ev şixulê tevnê ye, şixulê berê ev mûme dişkinî hew. Ê we mû dikir çi yanî? Me dikir kon. Kon. Yani ew te bi xwe te kon çêkirî ê te. Erê erê me çêkirî. Kî elimî? Xwestiya xwe. Te xeswa xwe wel hevdû dikir? Erê wele me hevdû. Xeswa te merva te bû amojna te bû. Erê amojna bû. Yani ne xerîb bû. Na na ne xerîb. İlim xilafet hene ma. Xilafet hebûn car. Ma hetim li we. Hertim bi xweşî jî naqede. Wey ma dê û dê şer dikin şer dikin wey. Yani cana we bi hev dikir û cana we bi hev nedikir. Hev nedikir. Xeswa te hîn sax e. Na wî giçûne rahmet. Hezar rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Belê saeta te xweş bi xaltî. Ser razî be. Sax be. مرحبا اشترى اهلا وسهلا. تشاوي خالتي؟ باش الحمد لله. صحة تشاوي. خود إداري الحمد إدارية باش باك تشاوي. إداري يعني أم نرحتم يعني أنها. خودی سلامتیه بده تو رحتیه بکه پاراتا. ناویتا ام ناس بکن خالتي كي وكچكاكي. ناوين فصل كچكا الشيخ صالح مش سفيرة. سفيرة. بله سرچابا. شيخينا خلك سفيرة. بله. چند سالة تيت هاتي في گوندي؟ ولي باي بوي ما تقريبا شي صار. عمري تنها چقاسة؟ عمري ما انها دور يعني خفتي. وعمري تچقاس بتزوجي؟ بازده. بازده تبچوك بوها تنقلكي مزي. بچوك بوم ايه. تچاوا زوجي تچاوا هات في گوندي جمر بحسا خوك. خودي دهان متخوست بابي من الدا. تبچوك بوي؟ من الدا رابوم ربان. تچاوا ربان. كي مو بيركام دستين بون او جي لاوي وان بو. مرف بو يعني دائما تكي بو. آه. رابو مرفان. يعني وان اشترقو تشبيناي بالرافين وامل بشتاتنا. مرفان تشوم شيريه. كي مرفيت البشيرية بون؟ مرفي ما تنبو كريبي ما بون. تخل كريبانا قرت. برور كريبي وان بون. وچاوا بشرة برسكريكا وهات حل كرن؟ جاري رابو قزاخ هاتن جمان وقزاخ جير كاراوي كرن كرن كميونكي واني جوان. بو برديلي ايدن اجبور حل كرن يعني. اري اني جبري مرة. اي وجام برو كثن بو عادي. ايدن وهن هاتن ونا ما بو مشكلة. حيان هامر. اي من نهبري من نانها. ما شاء الله خديوان بهلشتر. وچند زاروكي تا چه بون؟ انا دكة چكن وشار خديوان بهلشتر. دبره چ کار کری الوی گوندی خالتي که؟ خدي تبي متشكر من الحيف تذكر ام تشون بري يعني متدر من ديركش من الرقاش متدر بكوتشري. هات ديركي ورقايره دركت. يقلكي دور بون؟ عربانة تشون ديركي ما بس عربانة نه سيارة جي. عربانة بو. چند روجا هم بريدد مع جفر حياة ديركي يعني حياة رقا. ما انا مقال لك ام ندار يا بريد تشون مناني خلي دخص حاشوان دقيان به. إيه هون شو وقتي درت كتن مثلا يعني صالي ده. ام بايزي درد كتن. هون شو وقتي دقان بايز خلاص بون دقان. حيا خلاص امداد بوزستان. أوروش تاو بون خوش بون تعلون تعدبون. خوش بون. أري والله. لو كمي مازال مستر عرباني درقشاي قريد دا وجد عرباني دا بود مشيا. لوراند دا عرباني دا. لا ولا دي نذكر عربانة بخبر دا جيا. ديروك ما ديروك سترانجي ندقوتن وقت تا كارت كريا هم دچو. ام ديروك ام نزان. نا. روجي چند تا نورنان ليت خست. Xwedê sibê zû ez şeveqê ranim di tenûr nan lê dixist. Di tenûr. Ji kuflet re te dîwe lê dixist ne? Erê wele. Û têra we wê rojê dikir heya roja dinê? Her sibe me lê dixist. Êvarî me hevîr dikir sibê me lê dixist. Tehrî û rist nawî û mû te ev tiştê lo karana nekirine? Erê wele me mû dirist me te çê dikir ji bo kone berê konê riş bûn. Me dirist. Konê baş bûn ewana. Meselen we konek çêkiriba hûn çiqas wexit pê ve diman heya we kon xelas kir we temam kir hûn çend heblê vedhewiyan? Pîrek me hebû ez û pîrê bûn. Me dirist. Hûn çiqasî pê ve diman? Dirist. Ecele dikir berê em derketana berriyê. Me bi xwe re dibêr îja ba bû, baran bû, berf bû. Carna li berriyê li me dibû berf em ranediketin heya sibê. Me me stûnê kon hewa dikir, me berf dadişand ser kona. Me wek dîwara paş hildida. Me gelek ezab dî. Ana we konek mesela hûn çend roja diman heya ku we konek xelas bikira we çêkiriba? Gelek ê me salê hinek me çêdikir, salê di tej me çêdikirin. Di veya bênik û veya tej û me îja beriya em derkevin me ê kevn derdixist me ê nû dixist dewsê. Zehmet bû çêkirina konan ew lo ya? Zehmet bû ça îxtiyarê me zanîbû e. Niha tu dibêje xwezî bi berê. Erê wala xwezka bi berê baya. Xweştir bû. Anha em nikarin gavekê bavêjin em çiyê di re pelikîn em we xezala diçûn jor. Î anha em nema karin. Sihet jî dora xwe dileyîzê û emir jî. Erê. Saet xweş bi xaltîkê. Kêfxweş bûn me te nas kir. Sax be. Civatek xweş li vir jî gerihaye. Me xwe li civatê jî girt ji bo ku em wan nas bikin, hinek pirsê xwe ji wan jî bikin. Merheba ji te re. Ehla û sahlan ser çavê min. Çawa ne? Wet sax elhamdulillah. Dikarin te nas bikin? Navê min Hisên Hisênê Hecî Îs Îsê Ehmê. Belê ser çava em te jî nas bikin. Ez Ebdulqadirê Mistefa me Em ji mala Haco ne. Belê ser çava. Apa hûn çi eşîr in? Heyderî ne. Heyderî. Belê. Emrê te çi qasê ye? Emrê min li gor hatî seciradin 64 çêbû. Maşallah emr dirêj bê. Û em bêjin hûn çi eşîr in? Em eşîra Sorkan. Sor belê. Hûn Sorkê û ê te jî wek te got mihacir. Belê. Mihacir û Sork û gelek eşîrê dî Ezîza û Şêxan û Dimilya yanî gelek li vî gundî hene. Hûn çawa eşîre bi hev dûr jiyan dikin wilo? Ana li gor şikê belkî 10 eşîr jî em tê de hene. Çi eşîr xeynî van eşîrê me bi nav kir hene? Ana ji te re bêjim. Mala Hecî Dewrêş. Ew yê destpêkê hatin gund ava kirin. Gund ava kir ew e. Bavî wî û apî wî bû. Bavî wî. Ha. Û evana sorkî ne. Mala kerrê hene. Mala mihê heye. Mahcir heye. Kurdika heye. Dimilya heye. Em malê macira ana em sê heb li virin. Sê mal tenê ne yani. Virin. Ewana yek jê ew çîkiyê ew zazan û ê dinê jî ew ana xwe mala Hecî Mûsa digire. Ji ber mala kerê ew xwedî kirine. Bavî wî ne ew bavî wî. Wextê me got Kamêrûn te got birê min e. Çawa birê te ye û hûn herkê eşîrek şiklê. Birê min e wadê Xwedê Teala ew da şîrê cawî tune bû. Şîrê cawî tune bû rabû cami ew şîr da. Ew sor ketine carî lê em birê hevin. Em birê hevin. Du birî wî jî şîrê cam xwarine. Ne bi mir. Adat û teqalîd vî gundî de hebûn. Ne bi mir bi birê ê ji min biçûktir her du birî wî cotik bûn nikarîbû şîrê cawî. Azîza. Ê mala Hecî Mûsa. Mesela ji me re behsa bavê xwe bike. Hûn necara kîjan salê hatin vî gundî? Em Mahcira em piştî mahciriyê hatin. Mahciriyê de em li Tirkî bûn. Li Bakur bûn. Piştî mahciriyê zewicî û dûr daket wê derê. Yani eşîra mihacira çîroka we çi ye? Mehecir di eyamê seferberlikê de bû. Ew heciran di 1004 Çima meselen hecirîn di eyamê seferberlik de ji ber çê kî ew hecirandin? Qeyser bû, hukmê Qeyserî bû. Rûs û Qeyserî wan gişt li hevdû xistin. Li hevdû xistin û wana jî di ortişka şer de bûn wê çaxê ew reviyan daketin vê derê. Daketin hatin vir yanî Rojava. Hinek li Tirkî man, hinek wekî din gelekî yanî ana tu bîn heqîqetê bi şiklekî am peyedar bûyî qismê Kurda ameten ha. Yani li gelek ciya peyedar bûye. Yani ne ya wek dibê hatine. Hûn eşîra mihacira ev nav li we bû ji bo ku hûn hecirîn ji erdê xwe hûn derket rabû navê we bû mihacir. Ah. Heçî got ji Kîjan salê bû hûn hecirîn? 1914 bû. 1914. Di dema ferman ku derheqê Ermeniya û Kurda de derdiketin. Piştî awan piştî erme berî ferme Berî fermanê bi salekê. Berî Ermeniya bû. Ermenî piştî wan. Sala 1915 de bû Ermenî. Ermenî piştî wan bû. Erê di wan dema de bû. Muxeta ji Tirka bû. Rast gotin bes muxeta ji Tirka bû ne ji Kurda ev tişta ji mû tur de bû. Îro Kurd vay Ereb jî cimûyê, Mesîhî cimûyê, Aşûrî cimûyê, Ermen heye. Yani ma egera vê tê xaşo me ne Ermeniyê. Qewmî disirê. Ser xwe nestirayê, ser Kurda stirayê. Ere. Yani de gelê Ermen û Kurd bi hev re dîroka wan bi hev re hatin nivîsandin. Hinekî Kurd di wê şexê ne wekî îro jîr bû. Jîrbûna Kurda tune bû. Kurd Tirk ev jî siyaset ji Tirka bû. Tu çi dibêjî ne wilo ye? Berê wilo ye. Tu çi karî dikî li gund? Xwedê ez ber vê mehelê mehela. Dikana te ye? Dikana min mehela Kiswaratayî. Çek mek tiştê wilo tu difiroşî? Çek ma çeka wan difiroşim. Berê mehela min li Brasên bû. Ew Brasên xera bû mehelê me vebûn hat dizî. Taban. Hat li vir te li gund çêkir. Piştî ez ji wir hatim ez hatim vê diram ji nehê da va kir. Riziq çawa ye baş e yan? Elhamdulillah baş e. Yani tê qedandin. Tê qedandin. Ê da baş. Hûn sor ka ji min hinekî behsa eşîra xwe jî bikin. Çawa hûn hatin daketin, kalkê te û bavê te kîjan salê hatin, ew jî mesela sala 1930 hatin, berî wê hatin, piştî wê hatin. Di em sihî dihatin 1930 em hatin vê dera em û mala Xanime Dewrêş em bi hevdor daketin ew werşî gund me li hatin pir da ava bû. Niha çend mal di gundê we de hene? Mal dor sedîn ne. Sakin dor 33 malayê. 33 male. Ê mala. Hecirîn çûne. Yani derdora sih û sê sih û pênc mal. 33 manan. Çi gund li dora we hene? Sefer yanî niha gundê dora we çi gund e? Gundê dora me Sfêra heye, Şerefiye heye, Şêrî heye, Qulanê, Şêx Fatimê, Bircê. Apo ana ê te tu çi karî dikî li gund? Xwedê ana ez berê fetra kir nav hevala de bûm. Ya teqrîben dor sê sala di nav wan dima. Îsal ev havîna derbas bû bal wecê min xist çavê min û devê min xwar bû ez ma rûniştim. Ana tu karî nake? Na. Berê te çi kar dikir bera berê wextê? Heyatê de min bîr bir ez awa guvana bûm. Ber karka bû, ber xika bû. Bîr bir me musaada bavê xwe kir em ber kuleka bû. Kul kar tune bû kulek. Heyatê de sebînata de berî sebînata de kulek bû. Me kulek jî bê me marisandin jî û me avdan jî kir. Di heyatê de me ez tebaxiyê de ser dersa şixulî me, ez avdanê şixulî me. Yani kar te kirin. Dîd yani. Digeriya yani tu diçû. Yani baş kar kir elhamdülillah û ne poşman pê zarokê xwe eyşan elhamdülillah wek divê. Kar ne eyb e. Zarok pênc lawin pênc keçik in. Wan şer bihê. Bijî giyaştin sefê niha. Yekî ji wan xwendina xwe kemilan. Ew ya bû ustazê İngilîzî. Piştî xelas kir ew wed'a jî çêbû û derket ji derve. Ha. Ara di du yek di asayişê de ye. Ê ortê. Û ê biçûkê wan di qesedê de ye. Nava vala ye. Saeta wa xweş be. Saeta wa her diya xweş. Navê min Mehmûd, Mehmûdê Ehmedê Biroj me dibêje. Belê, çi eşîr in hûn? Em eşîra Şêxan. Şêxan, ser çava. Em merivê hevdû ne ez te. Ser çava. Wey çav bi serî çav neyêşin. Apo ez dixwazim hinekî nas bikim hûn Şêxan. Mesela bavê we jî ji wan kesê ku destpêkê hatin yan jî piştre hûn hatine? Hatine vî gundê sefer. Na, destpêkê de mala Hecî Derwêş li vir bûn berê. Û kalkanê min jî ew jî hê ji Tirkî da ketin, ew jî hatin vê eh hatin û li pev re eyîşîn û heta îro. Û heta wek îro hûn bi hev re ne? Kesekî we derneket yanî malê we yê gund? Na na. Giş li vir in. Giş li vir in malê. Belê. Debara xwe hûn ser çi dikin? Hûn ser çi dieyîşin? Ê Xwedê debar wek dibê ana lawkekî me heye bi kehreba dişixule, cem hevala dişixule. Belê. Karekçiyê seyarayê. Wekî din zîraet, xwedîkirina heywan. Heywanet bi xwedî nade heywan em xwedî dikin û bîra me jî heye me dayê me dayê car 150 dolar. Ji berê de hûn vî karî dikin yan berê we tenê zîraet dikir? Em ji berê de zîraet bû hew. Karê me zîraet bû bîr me bîra xwe dimeşand me avdana xwe dikir mesela. Li gor min bihîst ku gelek bîr li vî gundî hene derdora 36 bîra 35 bîr. 35 bîr. 35 hemî jî şegal in? Na. Dor na de hevana şegal. Yani erda erda em bêjin dora vî gundî giş avî ye. Avî ye. Bes ana bilaghleb yani şixulandin îsal. Te dî sal mehl hat du sala. Erê. Îsal teqrîben ne de heman yani ew ji bîrê wan xera bûbin. Çênekirin. Meselan em bêjin berê hûn ser çi dieyîşîn wek xelkê gund bi giştî bi temamî ne hûn Berê berî bîra berî bîra pezê me hebû. Yani îşet li ser pez bû yani diçûn çiyê pez dibirin van çaxa dibirin çiyê. Heya zat dihatin çinî vedigeriyan û efkar bûya bi rehmetiyê bavê min derdiket ser dirasa, ser traktora çend quriştanê îşeta me dikir ev. Têra wesalê dikir mesela sal heya salê. Berê îtîmada xelkê gundî hemû ser çi bû? No mûsim bû. Mûsim bû, mûsim bû jî û yeka mesela yek li malê hebe jêr kar bikiraya yanî îdara wî dikir. Te xwendiya ku? Heya sefê şişa. Çima mesela te xwendina xwe temam nekir? Wê çaxê çilo bavê me diçû kar meselen em li ber çend kulekê me hebû em ber bûn yanî wilo çîka medreseyê gelekî ser me tune bû. Û xwendina berê jî zehmet bû mesela zimanê erebî bû. Erê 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 yanî zehmet me zehmet bû erê em wilo yanî ne şatir bûn heta ku em biçiyana camiat aya em ne şatir bûn. Belê bes xwestek jî tune bû. Xwestek jî tune bû erê. Li gundê we hê nanê tenûrê û nanê sêlê heye yan tune ya? Kêm bûye hepkî. Kêm bûye. Bera vegerîn li çendê. Erê kêm bûye ana. Yanî ana pîreka min nizan nanê lê sêlê lê dixe. Ê tenûrê lê dixe. Îca cana heneka pê dikim ez dibêm wela zê bizo min me nanê sêlê ya ma wela lê xe. Heqê te nîne divê ya. Erê e. Belê. Belê saet xweş be. Ser çavê. Kêfxweş bûm me te nas kir. Sağ ol. Merhaba ji te re apo. Ser çavê min. Tu çawa yî? Elhamdulillah. Sihet çawa yî baş? Baş. Qedê. Di qedê û me kêf kiriyê. Û înşallah em ê ji bin zulmê derkevin û înşallah her ger em ê kêfxweş bibin û em ê giş pev re bicemi'in. Te nas kir. Û ma Xwedê. Apo em navê te nas bikin. Navê me heqîqî Ebdilqadir e bes ji mir dibên Qado. Çima Qado? Ma tu kîjanî bigirê şaxik jê berdane. Qado layê kî? Osmanê Têznî. Osmanê Têznî. Eşîra we Têznî ne. Dimilya. Dimilya bravo. Apo emrê te çi qas e ya? Emrê min bûyî teqrîben 82. 82. Emr dirêj bi Rabbî. Balo mezinê di gund de ana tî. Ez mam. Emrê min dor çardir ya pazder ya bû. Xwedê ez dabûm û em hatine vî gundî û em ji vî gundî ranebûne. Inu ji mer baş bû, ji mer bê mal bûn. Ê rokê bê xatiriya me nekirin, te'dil me nekirin heta îro. Ah. Apo ana navê gundê Sefer me ji kî pirsî dibê em nas nakin. Gelo tu zanê ev nav ji ku hatiye, kî lê kiriye? Nav rehmetê kalkê me Hecî Dewrêj lê kirî. Wî nav lê kir. Çima Sefer? Sefer. Berê şer hebû. Sefirîn. Ser riya bûn. Ser riya bûn. Kes be nedigeriya malê. Û vî havî kirin sefer. Û ê paş me jî sifêra jî ew jî wî girt. Hecderwêş. Hecderwêş. Û zêdiyê girt. Ev hemû azîzan in. Giş azîzan in. Azîza pir in. Azîza pir in. Ge tu bajo şêxan ji azîza bêtir e. Û û azîza li pê wan û vanê dinê teka teka ne. Wek pezê tu birr bike, birrekê wê diber wê diber. Ana eşîra Dimilya hûn çend mal in di vî gundî de? Ez bûm û di sê birê min bûn. Birê min çû. Yek çû Tirkî li Tirkî mir. Ê tevî û yek li Xirtel Eid ew 23 çar salî wî ew jî li wir mir û ez tenê li vir mam. Û yanî ji mir çêtirin ji mervê min. Erê. Te xwedî derdikevin. Ez û merv kî wî şer bikin. Ez û merv kî wî şer bikin ê zariyê mala Emo Hesen. Hesen navê Ismaîlê. Giş radênin darê xwe selehê xwe û hicûmî ser mervê xwe dikin ji bo min. Ji bo te. Mervantî hîn heye. Heye û şerê wenda nabe. Kin tê bîra te destpêka ku kehreba hat gundê we? Çi salê bû? Ila walla ez ne xwe nedeme. Û tu şimiştê werê min guh lê Yani teqrîben ev çend sala hatî cem we kehreba? Tê bîra te roja kehreba hat çawa bû, çilo bû? Hege tarîxa rojê nayê bîra te lê çawa bû? Wa wa dibêjin sala 1985 kehreba hat. Dibêt 85 kehreba hat. E? Wala mij digo hema ez ê bêm sî. Way bêtir hatî. Mesela tê bîra te roja kehreba hat, televizyon çêbûn, çawa bû, berê televizyon tune bû, we çawa sebra xwe tanî? Wa şo wek wek însanê girêdayî bû. Ne, radyo li cem we hebû, te li radyo guhdarî dikir wê çaxê? Wala hîn radyo tune bû. Tune bû. Ê berê mesela we çawa zanîbû çi li dora we çêdibê? Ma min zanî bû. Me ji şivana sewar dikir. Ji ber şivan digeriyan, ne? Çû. Bes elhamdulillah me kêf kiriyê, em pêş diketinê, em nema em bes bi hesretekê ne. Ev hesreta me em huriyeta xwe bistînin û em wek dibê hur bibin. Walla mal ne tiştek. Derû tê. Ema wekî din em em vî tiştî ji Xwedê dixwin. Ma vay ana em vê çolê ketine. Ma ne ji bo xatirê vî hawî. Ma kî yeqîn kir radyo kurdî çêbên û televizyon kurdî bin newlo ye. Erê wey. Xewnek bû ji bo me. Giş çêbû elhamdulillah. Apo ez di vir de ji mer gotin ku dengê te xweş e te'l e tu dîroka. Ka ela ji mer dîrokekê bêj. Wiyayî wiyayî. Ji mer dîrokekê bêj. Dîrokekê ji mer bêj apo. Lawk arna divê zanî bisirê min ne sirayî ticarî bî. Ille çend kilamek wê li cem te hebî ka ji mer bêje. Çi bike Xwedê tala xera bike mala tunebûnê xizaniyê De çawa sala bê salê badê dilê min keçikê xwe berdaye berîka jêrîn raştî darê şivaniyê gavaniyê û xe Tirsa min e ji wê tirsê xeşî me rişk û spî babê jî temiriyê wezê rêlêm şev û sabûnê wezê xwe berdin pêşiyê ez ê bişom hêsrê çava xwîdana vê eniyê û bîna min çikiya. Wala berê apê te gimi bisiraya beçû. Saeta te xweş ba. Me te teeban tu îro qisûrê. Na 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 ez gelkî wa kêf xweş bû. Wallah em jî wilo bi te kêf xweş bûn saeta te xweş. Ez gelkî wa kêf xweş bû. Li vir gera me nav gundê Sefer bi dawî dibe. Em derbasî em bêjin hemû malan bû teqrîben. Her eşîreyekê em derbasî malekê jê bûn. Gelek eşîre lê hene, Şêxan, Azîza, Dimilya, Necara, Sorka. Yanî em bêjin renga renga li vir bi hevdûrê jiyan dikin, pir eşîr in. Her wiha em bêjin gund sala 1930 hatî damezrandin, hejder wê şiş qirmanê hatî vir ev gund ava kirî, bi çar bava gund dest pê kiriye. Em bêjin du birayê şêxî bûn, yek Dimilî bû, ê dinê jî Azîzî bû, bi hev re hatin ev gund ava bû. Û em bêjin ji wê demê heya îro derdora 33 mala 40 malî li gund mane, hinek man hinek çûn lê ê mane ev in. Navê gund jî Hejderwêş lê kiriye, vedigere ji ber ku berê sefer bû, diçûn û dihatin, ji lewma navê gund bû sefer û heta em bêjin dîroka îro ev nav lê ma. Em kêfxweş bûn ku ji xwe em bûn mêvanê vî gundî. Hege hûn bixwazin em bivin mêvanê gundê we. Weke her car em dibêjin navê gundê xwe ji me re diyar bikin û em ê bivin mêvanê we.